Ladies and gentlemen, you guys are welcome back to this great platform where we bring you guys latest happenings around the world, Nigeria in general. As e dey happen and as e dey go, they say many updates don dey trend since morning for social media. The first one here says Buhari to attend King Charles coronation in London. They say our able president, President Muhammadu Buhari, they say the man go attend King Charles coronation for London for UK. While the second one here says, I have fulfilled my promise of change to Nigeria, Buhari. They say President Muhammadu Buhari, this man you guys are seeing in this video, they say this man don burst out, come tell Nigerians say e don fulfill, e don do wetin e promise us the time wey be like say e dey campaign as the president of this country. Now the man wan leave office now. They say the man now don burst out, come tell Nigerians say everything wey e promise us, say e don do am for us. So guys, abeg, anything wey you think about this update, still drop am for the comment section. While the third one here says, Southeast deserve Senate presidency position, Dave Umahi. They say Ebonyi State governor, this man you guys are seeing in this video, Governor Dave Umahi, they say the man don burst out and the man don come tell Nigerians say Southeast deserve Senate presidency. Say make Senate presidency make go Southeast Nigeria. Say Southeast they deserve am since they no win the presidential election. The fourth one here says, organ harvesting, ECOWAS Parliament writes UK court seek clemency for Ekweremadu. They say this man wey I dey see for this video here, they say ECOWAS Parliament don write UK court seek clemency for Ekweremadu. They say ECOWAS don write to UK say make dem forgive this man. So this is the update for the day. And today date na on the 3rd of May 2023. And where I for dey bring this story so, where I for dey bring this update dem wey be like say don dey trend since morning, na from this man platform, Reuben Abati. Na this man platform I for bring this update dem come for Facebook. And this is where I will also end the video. And don't forget to share this video so that everybody in this country will still come across this video, so that they will still know wetin still dey go on right now about all this update now. And there's still a lot here, but I don't have time for those one yet. So we will be bringing them one after the other. And drop your comment at the comment section what you think about this video.